السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منجلم ترمي بحلالة الدولة ولايهم إزناء أمين استوينات دروجنا من لتكايا رمضان ماسكو القرآن السورة كويتانو أوتور أمارو برحال دائيا عمر إدريزويتش كوفدي ستنو ديفي أكالي مبارك ماسكو سرو رمضان دروجنا من برحلالن كتما كو رمضاني أو بروستيننا بي أوغريفيا جناحيا منوشسره الله أكبر بازن شكر كو رمضاني أو بروستيننا بي أوغريخيا جناحيا منوشسره منجليا برخال يسيري دي سوبو شكر كو تركاوا te postinio masek رمضاني هم الله عز وجل تو بروستينجي تكلي гравија. Wallahi ništa na ne pošukar ko tarakava. Ništa. Pa blago okolese која постини умасе ко Рамазани hem o Allahi azza wa jalla oprostini olesere gravija. Blago asavke manušese. Pa акетан исто џикар јекотар одлика своја одликујмоа кава племенито беречетливо шужо масеко Рамазани да Аллах азза ве джелле опростини аменје исто џихара маре гревија. А сакоја мендар ки потреба валлахи то опростинем пе олесере гревија. Јер свако мендар грешнику, свако мендар грешини. Сар соочерио Аллах азза ве джелле куллу бенни аддемел хатаа. Сао чаве Адемесер тане грешник ја. Значи сао чаве Адемесер алейхи селам тане грешник ја. Ама некој повише грешини, некој похари, али са очаве Адемесер алейхи селам тане грешник ја. Емо дали се свакоја мендар ки потреба то простини пе олесере гревија. Јер свако мендар грешини субханаллах. Па кога Рамазан тани златно прилика, шанца која шајтол сар палуни шанца аменје. Те опростинем пе маре гревија. Одоле се, валаните настојна, ако Рамазан те искористинали ко најшукар начин. Ко начин, а џихар, со кадореса е Аллахесоро задоволство джелле джелалуху субханаху та'ала, хем те опростинем пе амаре гревија. Бележинджу حديث كو بخاري كو مسلم رحمة الله عليه كتر ابو هريرة رضي الله تعالى عنه سبرنسيني بي كتر مارومان غلوبي كامبيري محمد صلى الله عليه وسلم سوا چرجا كو بوستيني او رمضاني چاچي پي ويرويني هم родела награда само كتر او الله كا овен лесе опростиме ангуне грехја. الله أكبر. كو بوستيني او رمضاني hem veruini čačutnikane ko Allahi azza dželle imaneja nadaja rodela samo nagrada kotar o Allahi azza ve dželle nika stave restar kao venle se oprostime o angune grehja. A kja nagrada hema koja vrednost e postiv nasoro motovija mi je најмангло мануш која пирџа уприја кија пху, која газињак уприја кија пху. Мануш која тану рахмете лил алемин, рахмети еле месоро, рахмети сај манушенгоро. Мухаммед салаллаху алейхи васелам ов sallallahu alaihi wasallam večera mi je i nagrada e postibnasiri ko postini ako mase ko Ramazani kao venle se oprostime andune grehja ako postini o Ramazani hem veruini čačutnikane ko Allahi azza ve jellem samo lestar nagrada rodela. Govor hadisi isto čiharka večera maroman glupe i kambiri sallallahu alaihi wasallam
кои со исто аџихар бележинџала ко Бухарем ко Муслим рахметуллахи алейх. Бакавачери ко проведини Лейлетул Кадр ко ибадети, ко проведини ерат и кадресири, ко ибадети, чачи певеруини ко Аллахи джелле джелалуху субхану таала. Роди бе одолеа награда само олестар. Значи само олестар, ника стара верестар. Jer niko ne zaslužini ver osim Allahi azza wa jalla te rodao lesta nagrada. Pa čak niko ni naštite pomoži na men apsolutno ko ništa. Osim ov jalla jalaluhu subhanahu ta'ala. Pa kao čeru pekamberi sallallahu alaihi wasallam kao venle se oprostime sa o angune grehja. Ko hadis vačeri sa o angune grehja. Ko prvo hadisi vačeru pekamberi sallallahu alaihi wasallam ko postino mase ko Ramazani kao venle se oprostime angune grehja. Ko dito hadisi vačeri samo ko provedini erat e kadresiri ko ibadeti. Erat Lejletul Kadr ko provedini ko ibadeti. Kao venle se sa oprostime o angune grehja. Udole se buti bitno prada muslima. Te roda irat Lejletul Kadr, irat e kadresiri te rodala ko palune deš ne par narača. Jer amen nađana keritani tačno irat e kadresiri. Oitani maškaro odla deš palune rača ko ne par narača. Валаните настоина одла, поготово одла шпалуне деш рача, това Аллах се аззаваджале побутер ко ибадети. Те повечина амаро ибадети, рача коро ибадети, ночни намаз. Те повечина не со побутер ко ибадети. Те повечина со побутер ко истихвари. Те рода опрос ко таро Аллах аззаваджале. Те повечина со побутер ко зикр. Те споминае Аллах джалле джалалуху субхану таала ко чите бе Курани. Со побутер. Jer blago okolese koa ka provedini umase ko Ramazani postindoi hem verindoi ko Allahi azza wa jalla. Hem terdo samo lesta nagrada. Hem isto jkar blago okolese koa ka provedini irat e kadresiri ko ibadeti. Blago olese. Manglea prhala. Muslima, Manuša, ako Ramazan, do Islam, ađi čerđanle, nakhajan sa nakhajan džija kana kala divej, e Ramazan esere. Ali maddo zulin tuče, a kala divej kolatane anglo tute Ramazan esere, te nakhavelen ko sojbe, dikibe filmja, Shuni bad se muzika, te jako amalate veše, ti kloja malenca te pire. A te na iskoristinele ko ibadeti. Jer od la blagodati a kolenca hijam ukružime ko ako mase ko Ramazani nanest lično ko nije ko mase ko aver na postojina sa ko blagodati. Pa kao Ramazani ta nam je sar zlatno prilika šanca sar paluni šanca. Jer niko na džanel amendar taj sad dali ka živini. A kamo dali ka džičeri a ver beršo mase ko Ramazani. Udolese a kana dokle hijam ko mase ko Ramazani te koristinale. Te trudinamen maksimalno da amendar maksimalno sa. Te postina ko nešukar način. Te ne dozvolina meni ništa, ne su ka ruminio post, nego ni su ka umanjini amendaro post. Jer beši be diki be film celo dive, ona rumini to post prala musliman, ali umanjini taro post. Šuni be muzika na rumini to post, ali umanjini tar i nagrada, umanjini tar to post prala musliman. Odule se ma dozvolin tuče ni okoa soka umanjini toklo post. A kamo soka rumini? Nego trudin tut, nastojim. Te iskoristinele ko nešukar način. Razmislim da kavaj tuče šaj
палуно Рамазани. Само дето хари го дипхала муслима. Козуми мануша хине, о која беш туваја заедно ко Рамазани. Ко ифтарија, ко сифирија. Козуми хине мануша туваја заедно ки таравија, ке джате клене таравија. Авдие дикјана нетане, кајтане, дели пуфтане, наклеја кова дуњалуко, растави салја кале дуњалук костар, а ту или ме, пана хијам дживде, пана хијам која кала благодатија, со Аллахи Азza wa Jalla муклеја која масе ко Рамазани, пана хијам укружимеја саке хиреја, а саке беречетеја. Одолесеј, валани, ако Рамазан те размислина, да амејата но шај палуно Рамазан. Ако размислина да те намеја ка палуно Рамазан, тега те валлахи ка кориснале ко нешо карначи. Одолесе прала муслиман, настоин ко комбар ко масе ко Рамазани, те размислине да туче можда која палуно Рамазани. Да верберш на ета и чере. Одолесе исто джихаре, ов со побутер кој сте хвари, роде опрост со побутер котар Аллахи Азza wa Jalla, то простиниче Аллах Азza wa Jalla. Аллах Азza wa Jalla мангала то простиниче. Пароли стар опрост. Тике надвилесо хайри. Алхамдулиллах Раббил Аламин. Ачуна менцар ко наредно дерси магле прхалален. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh.